Lub tsev no yog lub tsev npua teb los noj noj nplej no. Ces wb mus xyov npua teb puag nraum daim nplej yog lawv tias yog paj kaub nplej na. Tiam sis mas nyob rau saum lub roob saud mas nws yog pem toj pem no. Seb puas muaj no tej. Tiam sis mas lub roob ntawd los hais tias muaj ib tug poj dab, thaum ub na, nws nyob nws ib tug hluas nraug tuaj na, ces tus hluas nraug ces muab tua tuag lawm. Tiam sis no leej twg mus los kom kom txiv neej, yog poj niam mus ces nws tsis ua cas tiam sis txiv neej ces nws zuaj zuaj li. Tsheb, nws zuaj yam hais zoo nyob xwb mog. Koj los los yog, koj coj los koj mus ntej. Ua ntshai tsis no, nws zuaj ces zoo nyob xwb. Khav tiv sim mas pom xwb mas. Cas leej twg hais lus muaj plhus luaj ne? Zoo nkaus npua teb noj noj txiv thuv a yog. Kab npua teb lug tom tej tod los. Txoj kab no, ua no, wb pw ib hmo no lub hav zoov no tso, lwm hmo mam mus pw puag nram lawv teb, lawv tus npua teb tso. Ua li kuj li tiag, qhov nws noj txiv thuv noj txiv qhib no kawg li. Rauv taws kiag no ces mam zov no tiag. Muab tab tais rauv lawm. Ua, nrhiav qab toob tais a. Nrhiav qab toob tais. Tuaj pem hav zoov nrhiav qab toob tais ces tus no los yog. Txhob ciaj, puas ciaj, nws tsis ciaj tib si puas ciaj dawb. Kho phom lub npua teb los ces, teb los ces, tsis cia pw xwb, tsis cia pw xwb yog li. Pw pw tsaug zog li cas. Muab phom teev no, teb tsis tau los yog ntxov, pw pliag, pw pliag. Kuv tus ntxawg nug kuv tas, hais lus ntev thiab kuv sawv. Ua cas nkawd tsis hnov li ne? Kuv sim mus saib seb. Ua cas dab tsi los? Kuv kov yog cas kuv ntub tas. Ua, tsw tsis tau. Tsw phem yog. Tsw tsis yog. Yog koj ua cas? Kuv mus suav pom ib tug poj niam. Tsw txiv neej. Tsw txiv neej li cas na? Kuv mus suav na, pom ib tug poj niam los muab wb kov, kov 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 kuv nti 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 kuv hnov dheev los. Kuv los kuv kuj txhais kuv pom ib tug hluas nkauj tab tom los muab kuv ntxais yog. Yog na, tej zaum yog lub roob kuv hais koj tias muaj ib tug poj dab tuag lawm tias nyiam nyiam kov txiv neej yog. Yog. Nyob rau hmo no, wb yuav pw tsis pw mas. Txog yog no twb tsis tau tsaus ntuj li. Yog ua koj ces kuv paub los, wb mus txua cov, wb mus txua cov qau ntoo. Ub, yog no kuv xav tias ib tsis tsaus ntuj mas wb mas sab tsis no tsaus ntuj hnub wb twb mag lawm ces txua, kav tsij txua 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 tsam ib lawm mas. Nrhiav qau tod, nrhiav qau tod, nrhiav qau tod. Tod no tod. Tus laib nkawd, kho koj tus laib, laib no yog. Kom lub pob khem kom zoo zoo ces kho lub pob khem no mas. Koj heev tiag, koj los teg tus no koj hlob kiag pem no deg nkaus pem no thiab nkawd haib tshaj yog. Nws zoo nyob poj dab, yog kawg cov poj dab hom no mas. No poj dab tsis kov wb, no tsis yuav wb yog los. Dai qhov twg? Ua, coj tom ib sab no yog. Ua, tsis coj ib sab kuv tom dab kuv coj kiag yog. Coj. Kuv ces dab thiaj kov tus no. Pom dab kom nyob qhov twg, koj puas paub wb coj qau. Ua dab, tsis ntshaw, tsis ntshaw. Pw ib pliag kom tau 5 moos ces mam mus zov npua teb. Kom tus hnub mam zov teb los. Yog kawg, pw. Yog li ces tsis ntshai, yog muab phom cia no npua teb ua cas yuav pw. Coj kiag saum no lawm. Txhob no no thiab tso zog mas. Ua cas ho muaj plaub rab ne? Ob rab nrad ho muaj ob lub noob, ob rab pem ho tsis muaj, saib soj. Rab no me dhau lawm. Ua cas luaj kiag kuv, nkaus kuv ib sab noob ploj yog. Ua cas koj tus qau ne? Tus qau no yog wb tus qau pob qe ploj dab tseem kov ob tug. Ntshe tus tseem me yog. Tseem me. Tus tseem me, ua txuj tus ob tug kom loj zog no ntxiv yog. Txuj ces txuaj, tsis no ib moos ne. Txuaj, txuaj, txuaj lub tau kom ntiag thiab mas. Yog no rab loj kuv ob leeg ib rab yom. Ob leeg ib rab xwb. Ob leeg ib rab loj ces tseev poj dab kov mus. Tam sim no twb 3 moos, tuaj dub xiv lej ho caj dab no neb plooj ces yog. Tsuas poj dab yeem mus yog. Lub hnub qis qis tsam thiab, tsaus ntuj ces wb tsis tau. Ob leeg nqa mus. Kuv tua kiag lub taub hau. Yuav tso li cas? No xwb, Pem ko tig, pem ko tuaj mas. Poj dab los txog ntua ces poj dab yeej kawg muab mam plhws lub taub hau ua ntej. Dab los plhws kiag, no ces poj dab yeej kawg plhws xwb. Qau hais rau koj, dab los no koj yuav tsum caum mus dab. Qhia koj paub yog, koj txhob caum wb, wb zoo yam koj xwb. Tau phem li no poj dab yeej siab xwb. No ces kaj siab lug lawm yog. Poj dab yuav plhws tsis plhws wb li, yog ntshe plhws cov niag, plhws yam kav tsawb ntoo, qau ntoo ntas xwb, qau kus ntas. Rab no mas loj tag tag, lub taub hau los ntxhib ntxhib thiab, cas muaj ib co plaub thiab mas. Ub, tej pem no mas liab ploog xwb. Rab loj no mas thib txaus yus yees ntawd. Cas lub taub hau yuav mus dub nciab xwb. Leej twg qw qw na? Tej zaum koj sab ncej. Koj sim mloog na. Liab ploog dub nciab xwb. Tus suab poj niam suab. Tiag dag. Sab. Yog kuv npau suav na. Npau suav tsis na. Tiag tiag, tiag dag na. Cav lub taub hau no cav nkhoos nkhoos nqia thiab, kov kiag mas cav muaj muaj ib co hauv paus plaub ntxhib ntxhib yus tes thiab. Qhua qhov yus nqa dhia ntog dhia ntog los tiag.